Tu equipo necesita reparación. Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. Para comenzar, asegúrate de tener a mano las herramientas necesarias. Un destornillador Phillips, un cepillo suave, agua tibia y un paño limpio. Es importante que trabajes en un área bien iluminada y limpia para evitar cualquier inconveniente. 1. Desconexión y preparación. Antes de iniciar, desconecta tu aspiradora Dyson HD07 de la corriente. Esto es crucial para evitar cualquier accidente. 2. Acceso al filtro. Localiza el filtro en la parte superior del aspirador. Para retirarlo, simplemente gíralo en sentido contrario a las agujas del reloj. Si sientes resistencia, aplica una ligera fuerza, pero no fuerces el mecanismo. 3. Inspección del filtro. Una vez que hayas retirado el filtro, inspecciónalo visualmente. Busca signos de obstrucción o acumulación de suciedad. Si el filtro está muy sucio, es posible que necesite una limpieza más profunda. Limpieza del filtro. En un recipiente, mezcla agua tibia con un poco de detergente suave. Sumerge el filtro en esta solución y déjalo reposar durante unos minutos. Luego, utiliza el cepillo suave para eliminar cualquier residuo. Asegúrate de no usar productos químicos agresivos, ya que pueden dañar el filtro. 5. Enjuague. Enjuaga el filtro bajo agua corriente tibia. Asegúrate de que no queden restos de detergente. Este paso es fundamental para mantener la eficacia del filtro. 6. Secado. Deja secar el filtro al aire libre durante al menos 24 horas. No uses secadores ni lo expongas a la luz solar directa, ya que esto puede deformar el material. 7. Reinstalación. Una vez que el filtro esté completamente seco, reinstálalo en la aspiradora. Asegúrate de que encaje correctamente y gíralo en sentido horario hasta que sientas un clic. 8. Mantenimiento regular. Para prolongar la vida útil de tu filtro, es recomendable limpiarlo cada 1 a 3 meses, dependiendo del uso. Esto no solo mejora el rendimiento de tu Dyson HD07, sino que también ayuda a mantener un ambiente más limpio en tu hogar. Si ves que esto es muy complejo o no tienes tiempo, recuerda que ofrecemos un diagnóstico profesional sin compromiso. Además, contamos con un servicio de recogida y entrega en tu domicilio, lo que significa que no tendrás que preocuparte por desplazamientos ni llamadas. Te proporcionaremos un presupuesto antes de reparar, asegurando que estés completamente informado sobre los costos. 9. Consejos de prevención. Para evitar que el filtro se ensucie rápidamente, asegúrate de vaciar el depósito de tu aspiradora regularmente. También, evita aspirar objetos grandes o húmedos que puedan obstruir el filtro. 10. Conclusión. Mantener el filtro de tu Dyson HD07 limpio es esencial para su rendimiento óptimo. Siguiendo estos pasos, no solo mejorarás la eficiencia de tu aspiradora, sino que también prolongarás su vida útil. Recuerda que si necesitas ayuda, estamos aquí para ofrecerte un servicio profesional y cómodo. ¿Tu equipo necesita reparación? Realizamos diagnóstico gratuito. Recogemos y entregamos en tu domicilio sin llamadas y sin desplazamientos. Te enviamos el presupuesto antes de reparar y solo seguimos adelante si tú lo apruebas. Kelatos Informática, calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción.